May pulso pa kan ma-recover alagad da ina uminabot pang buhay sa San Miguel Rural Health Unit sa Catanduanes ang 26 anyos na si Private Rodney de Jesus Canragay, Camarines Sur na nakadestino sa Pasangahan Patrol Base Alpha Coy 83rd Infantry Battalion, Philippine Army. Sa impormasyon, alas 8 nin aga kasuudma Pebrero 28 kan magporbar na magbalyo sa salog si de Jesus asin ang tulong pag-iribang militar sa salog sakop kan Pagsangahan San Miguel, Catanduanes ngani magkuanin gulayon alagad sa kusog kan bulos nin tubig inanod ang biktima. Tulos man na nag-agad akudir ang pag-iriba ni de Jesus na si Corporal Ray Herrera sa MDRRMO San Miguel ngani makua ang biktima. Alas 10 din aga kan parehong aldaw kan makua si de Jesus sa salog sakop kan Barangay Balatohan. Ipigdalagan pa man alagad pigdeklarang dead on arrival ang biktima. According naman sa MDR, ipagkakuha nila, may pulso pa ma'am, may pulso pa daw yun. I-drive pa nilang i-revive, tapos na-declared lang na DOA na medyo madistansya ma'am ang barangay hayon sa Balatuhan, Pagsangahan, tapos sa Balatuhan, papunta pa siring din RH, medyo may distansya. Dugang pa ni Madrid, antes ang pagkakaanod kay de Jesus makusog ang pag-uuran sa lugar na naging resulta kan pagkusog kan bulos ng tubig sa salog. Medyo makusog yung surog ng ilog. Ma'am, ang weather condition, yung banggi, makusog ang uran. Tapos, medyo mabaha talaga. Dakula ang sarog kang San Miguel, madam. Dakula ang river digwi. Tapos, makusog yung surog. Baging napunta siya duman sa medyo libdong yung halarom na parte. Tapos, gaikot daw yung tubig doon. Sabi, according sa MDR, ang parte daw na yon, yung sabatan daw ng tubig, kaya gaikot talaga ang tubig doon. Duman siya nakapunta, ma'am, yung si Private, de Jesus. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang investigasyon kan otoridad asin nakatalaan man na ipasairarom sa post-mortem examination ang bangkay kan biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, an Imperial Bicol University Intern.